Baik, salam sejahtera kepada semua pelajar. Jadi hari ini kita akan membincangkan tentang sistem respirasi dalam manusia dan hewan pada bahagian kedua, yaitu pertukaran gas dalam manusia. Oke, baik. Pertukaran gas dalam manusia berlaku melalui resapan, ya. Jadi bergantung pada perbezaan tekanan separa antara kawasan. Maksudnya kawasan udara akan bergerak, gas akan bergerak dari kawasan tekanan separa tinggi ke kawasan tekanan separa rendah, dan itu bergantung pada tekanan separa oksigen dan karbon dioksida. Jadi tekanan separa oksigen yang masuk ke dalam paru-paru adalah lebih tinggi, berbanding tekanan separa udara yang dihembus dari paru-paru, karena oksigen telah meresap ke dalam darah melalui alveolus. Baik, jadi darah yang memasuki kapilari paru mengandungi tekanan separa karbon dioksida yang tinggi berbanding udara dalam alveolus, ya. Karena darah yang pergi ke paru-paru membawa karbon dioksida daripada tisu. Jadi karbon dioksida meresap keluar dari kapilari darah dan disingkirkan ke atmosfera. Jadi udara yang masuk dalam paru-paru ke alveolus adalah lebih tinggi, mempunyai tekanan separa oksigen yang lebih tinggi. Akibatnya oksigen meresap ke dalam paru dan bergabung dengan hemoglobin dalam sel darah merah untuk membentuk oksihemoglobin. Baik, ini adalah laluan darah, ya, dalam manusia. Jadi darah beroksigen dari paru akan memasuki vena pulmonari, seterusnya ke jantung, dan dari jantung dipam ke aorta, arteri, dan kapilari darah, ya, karena darah beroksigen ini mempunyai tekanan separa oksigen yang tinggi. Manakala sebaliknya darah terdioksigen dari tisu bergerak dari kapilari ke vena cava, ke jantung, ke arteri pulmonari, dan seterusnya ke paru. Dan darah ini mengandungi tekanan separa karbon dioksida yang tinggi. Baik, seperti yang kita telah pelajari dalam topik metabolisme sel, apabila proses metabolisme sel berlaku, hasil akhirnya adalah karbon dioksida. Dan karbon dioksida ini akan meresap keluar dari sel badan ke kapilari tisu dan diangkut kembali ke paru. Jadi apabila darah beroksigen sampai ke tisu, tekanan separa oksigen lebih tinggi, dan oksihemoglobin diuraikan dan membebaskan oksigen ke kapilari tisu dan meresap ke dalam sel. Jadi ada dua proses yang berlaku, ya. Jadi karbon dioksida daripada sel akan meresap masuk ke plasma darah dan juga diangkut melalui eritrosit, dan dalam masa yang sama oksigen akan meresap keluar dari eritrosit masuk ke dalam tisu sel, ya. Jadi pengangkutan karbon dioksida dalam sistem peredaran darah berlaku melalui tiga cara, yaitu yang pertama ion bikarbonat, dalam bentuk ion bikarbonat 70%, bergabung dengan karbaminohemoglobin 23%, dan seterusnya 7% terlarut dalam plasma dan diangkut sebagai asid karbonik. Baik, pengangkutan karbon dioksida dari sel badan ke kapilari tisu. Jadi karbon dioksida yang dibebaskan oleh sel badan bergabung dengan air dalam eritrosit untuk membentuk asid karbonik. Jadi tindak balas ini dimungkinkan oleh enzim carbonic anhydrase. Seterusnya, asid karbonik ini akan terurai kepada ion bikarbonat dan ion hidrogen. Dan ion bikarbonat meresap ke dalam plasma darah dan diangkut ke dalam paru, ya. Apabila darah ini dipam, ya, darah akan bergerak melalui plasma darah dan seterusnya diangkut ke paru. Jadi Anda perlu ingat, karbon dioksida tambah air akan bergabung untuk membentuk carbonic acid melalui enzim carbonic anhydrase. Seterusnya pengangkutan karbon dioksida dari kapilari paru ke alveolus. Apabila tiba di kapilari paru, ion bikarbonat dalam plasma darah meresap ke dalam eritrosit indah sel darah merah.
Jadi ion bikarbonat akan bergabung dengan ion hidrogen untuk membentuk asid karbonik semula, dan asid karbonik kemudiannya terurai menjadi karbon dioksida dan air. Jadi apabila berada di alveolus, karbon dioksida ini akan keluar, melalui kapilari alveolus dan akan keluar melalui udara hembusan. Jadi sebagai info tambahan, hemoglobin fetus mempunyai kecekapan yang lebih tinggi dalam mengikat oksigen berbanding hemoglobin orang dewasa. Dan juga pendedahan gas karbon monoksida adalah berbahaya karena gas ini boleh mengikat lebih kuat dengan hemoglobin berbanding dengan oksigen, yaitu lebih kurang 210 kali lebih kuat dengan oksigen. Akibatnya, seseorang yang mengalami keracunan karbon monoksida perlu diberikan bantuan pernafasan oksigen, ya. Baik, ini adalah antara isu kesehatan berkaitan sistem respirasi manusia. Yang pertama ialah asma, bronkitis kronik, dan emfisema. Jadi ketiga ini tergolong dalam penyakit chronic obstructive pulmonary disease, ya, COPD. Jadi dalam asma, apabila asma, dinding bronkiol menjadi bengkak dan tebal, mungkin akibat daripada alergik, Jadi bukaan bronkiol menjadi kecil, balon udara menjadi sempit dan menyukarkan pernapasannya. Akibatnya organisme itu, individu itu akan mengalami sesak napas. Seterusnya bronkitis kronik berlaku apabila bronkiol menjadi radang, bengkak dan tersumbat. Ya, radang ini maksudnya dia menjadi merah. Jadi aliran udara dalaman berkurang, mukus terkumpul, dan silium pada bronkiol rosak dan pernafasan menjadi sukar. Ingat, silium adalah pada sel-sel epitelium yang mana dia berfungsi untuk membuang mukus ataupun bahan-bahan buang lain seperti debu. Emfisema pula berlaku apabila alveolus hilang kekenyalan dan saiz alveolus ini bertambah. Akibatnya dinding alveolus rosak dan pertukaran gas menjadi kurang efisien. Baik, ini adalah informasi tambahan yaitu bahaya rokok, ya. Jadi dalam asap rokok terdapat banyak bahan kimia yang boleh menyebabkan penyakit yang berbahaya. Contohnya tar, amonia, arsenik, nikotin, kadmium, DDT, metanol, dan karbon monoksida, ya. Jadi ini adalah bahaya asap rokok dan mempunyai risiko kesehatan yang lebih tinggi. Jadi ini sahaja untuk topik sistem respirasi dalam manusia dan haiwan. Diharapkan semua pelajar boleh memahami apa yang telah disampaikan. Jika ada masalah atau persoalan atau pertanyaan, sila tanya di ruangan komen dan mudah-mudahan saya boleh menjawabnya. Jadi jika Anda rasa video ini membantu Anda, boleh kongsikan bersama rakan-rakan sekelas Anda ataupun kawan-kawan Anda, like, share, dan jangan lupa subscribe. Thank you and see you again.